Bon nochi rumannan. Awe mi titulo di awe ta Señor lo laga mi descansa. Ban ripiti Salmo 23, 2. E ta bisa, E ta pone mi drumi den lugánan di yerba bèrdè i e ta hiba mi kantu di awanan ketu. Bo heri sinti bo bo mes kansá? Ora bo kore muchu den kurá òf kunuku di bo tawela òf ora bo bai laman, bo kurpa ta kansa i ta yega e ora nesesario pa drumi i rekargá e forsa. Demasiado kansansio pa e kurpa humano ta generá hopi sintomanan i problemanan di salud, entre nan e strès i defensa abou di nos organismo. Pa reakshon positivo kontra e invanshon di micro-organismo. Si bo ke tin bon memoria, bo mester deskansá. Si bo ke tin bon salud, bo mester deskansá. Si bo ke krese, bo tin ku deskansá. Ta hopi importante pa deskansá. Nos mester drumi di shete pa ocho ora kada nochi. Bo por imaginá bo mes un atardi kaminda e solo ta kima i abo drumí riba yerba bou di e sombra di un bunita palu òf mirando e formanan ku e nubianan tin òf mirando e streanan un anochi skur? Nos Wardador ta ofresé nos deskanso i e ta bisa ku e ta den lugánan di yerba bèrdè. Mas ainda, mi ta kere ku e ta sintá i despues ta invitá nos pa nos bin drumi serka dje. Esaki sí ta un dushi deskanso. Si nos tin si nos tin set e ta duna nos awa. Hopi awanan mineralnan for di magasinanan di shelu. E tou di Señor mester bai na awanan trankil. E awanan aki no ta spanta e karnénan. Bo tabatin algun bia hopi sed i bo a sinti ku si bo no bebe awa bo ta bai kai na suela? Wèl, ku seis aña, Raydijen Harold Jack, un mucha di Canada, a kuminsá un kampaña pa konstruí pos di awanan potabel na Uganda. Mi storia ta hopi simpel, e ta konta. Un dia den yanüari 1998, Mi tabata sintá den klas. Mi jefrou a splika nan ku tabatin hende ku ta riba bira malu òf ku tabata muri paso nan no tin tabatin awanan potabel. El a menshoná nos kon e mucha i adulto ta kana oranan largu na Afrika pa haña awanan dushi. Ami tin ku kana solamente dies stap pa mi yega na e cooler na mi skol pa bebe awa. Despues di e dia ei mi a disidí ku mi ta ke pa henter mundu por tabatin e mesun posibilidat. Ora el a yega kas el a komuniká na su mayornan ku tabatin mester haña sèn pa koba un pos na Afrika. Su mama a bis'é ku e sèn e tabatin ku gan'é. El a dun'é tareanan simpel den hogar a kambio di algun sènnan. Na final di un siman el a haña 75 dòler merikano. E ora ei el a bai na un negoshi kaminda nan a splik'é ku pa instalá un unidat di pos di awa ta kosta 2000 dòler. Despues el a pidi jefrou di skol, kompañero di klas i bisiña yudansa. Mesora nan a konstruí e promé pos di awa potabel na un skol básiko di Uganda. Te awe nan a habri mas di 500 pos di awa pa bebe. Kitando set di mas di mei mion di persona na Afrika. Asina ku mi ta kaba ku mi parti.